الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Вай, إن شاء الله تعالى, деша долур долу жайна. Иза فصول الآداب ومكارم الأخلاق المشروعة аьлла жайна ду. Иза гӀиллакхаш дуьйцуш долу жайна ду, Ибн Ӏакъило яздина долу. Шен жайна дӀадолош боху цо: بسم الله الرحمن الرحيم. رب يسر ولا تعسر. АллахӀ цӀарца, АллахӀ цӀарца дӀадолийна цо. ТӀаккха иза Къуръанан тӀаьхьа возаш, иштта пайхамаран тӀаьхьа возаш, ша хӀума дӀадолочу хенахь Делан цӀарца дӀадоладар. Къуръан хьадиллича дуьххьара вайна гуш дерг хӀун ду? Иза бисмилла ду. Иштта пайхамарша я кехат яздечу хенахь дуьххьара бисмилла яздеш хилла. بسم الله الرحمن الرحيم аьлча, АллахӀ цӀарца, къинхетаме волу, къинхетам беш волу. رب يسر ولا تعسر, я АллахӀ, хӀай сан Дела, атта дехьа суна, хала ма дехьа. الحمد لله رب العالمين боху цо. Хастам бу АллахӀ Далла, Ӏаламаш кхиош, кхобуш волу. وصلى الله على محمد خاتم النبيين وإمام المتقين. АллахӀ Делера салават ду-кх Мухьаммадан, пайхамаршна тӀаьххьара волуш волу, АллахӀах кхоьруш болчеран имам волу. وعلى آله وصحبه أجمعين. Цуьнан доьзална а, цуьнан сахьабашна а, массарна а. وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. ТӀаккха салам-маршалла хуьлийла цунна дуккха а къематде даллалц. ТӀаккха Делера салават хуьлийла бохуш дерг хӀун ду? ثناؤه, Дала хьаставар ду иза, في الملأ الأعلى. То есть АллахӀ Дала маликашна хьалха хьаставар ду шен лай. هذه نبذة من فصول الآداب ومكارم الأخلاق المشروعة من تأليف الشيخ الإمام القدوة أبي الوفاء ابن عقيل رحمه الله. ХӀара жайна доцца дакъош дуьйцуш ду хӀара хаза гӀиллакхашах лаьцна. Жайна яздина имам Ибн Ӏакъилас, ал-Хьанбали. ТӀаккха хаза гӀиллакхашах лаьцна дуьйцуш ду, хаза гӀиллакх хӀун ду, Ибн Хьаджарас боху: استعمال ما يحمد قولا وفعلا. Иза стага леладар ду, хастаме долуш долу хӀума, алуш долу дош хуьлийла иза, я деш долу хӀума хуьлийла иза. Иза хаза гӀиллакх ду. Хаза гӀиллакх ца лелош волу стаг, иза суннаташах воккхар ву. Суннаташ лелорна тӀехь ледар хир ву иза. Ӏабдуллахь бин Мубарак ма-аллара: суннаташ лелорна тӀехь ледар верг фарзаш лелорах вер ву. Фарзаш кхочушдарна тӀехь ледар верг, тӀаккха Ӏилманах вер ву иза. Ибн Къаййимас боху: أدب المرء عنوان سعادته وفلاحه. ГӀиллакх стеган иза цуьнан ирс хилар, декъала хилар ду. ГӀиллакх кӀезиг хилар иза стеган декъаза валар ду. ХӀара жайна яздинарг Ибн Ӏакъил ву, баккхий Ӏелам нахах ву. ТӀаккха дукха Ӏилманашкахь жайнаш яздина а ву. ТӀаккха Ахьмад бин Хьанбал мазхӀабехь воккха Ӏелам стаг ву. Иза дукха жима волуш дуьйна Ӏилман тӀе вирзина, къахьоьгуш, кхечу бераша хьакъаьш хилла. Ибн Ӏакъил дӀакхелхина 513 годехь Багдадехь. Дуьххьара гӀиллакх дӀадолош, боху цо: السلام المبتدأ يكون من الماشي على القاعد. ГӀиллакх дуьйцуш, дуьххьарниг салам даларх лаьцна дуьйцу цо. Салам хир ду гӀаш вогӀучуьнгара хиъна Ӏачунна. ومن الراكب على الماشي والجالس. Говрахь верг, масалан, я тахана машен тӀехь хуьлийла иза, цо салам далар хир ду гӀаш вогӀучуьнга я хиъна волчуьнга. Пайхамара аьлла, عليه الصلاة والسلام: ليسلم الصغير على الكبير. Жимачо воккхачуьнга салам лойла. والمار على القاعد. ГӀаш воьдучо хиъначуьнга салам лойла. والقليل على الكثير. КӀезиг тобано дукха йолчу тобанга салам лойла. Масалан, цхьана хӀуманна тӀе хиъна вогӀуш верг, машенца хуьлийла иза, я дуьхьал эмкалца хуьлийла иза, я говрахь хуьлийла иза. И мелла а гӀаш вогӀучуьнга а, хиъна Ӏаш волчуьнга а, цаьршиннал лекхара хилар гойту-кх цо. Цундела и лекхара хилар хетар, и дӀадаккхар ду цигахь, цу стага ша дуьххьара салам дӀалуш хилча. والابتداء به سنة, салам далар иза суннат ду. Ибн Ӏабдул-Баррас иза иджмаӀ ю боху, салам далар суннат ду дуьххьара. وإذا سلم الواحد من الجماعة المشاة أو الركاب أجزأ عن الجماعة. Далар суннат ду, хьаэцар фарз ду. Нагахь санна цхьа тоба ю-кх гӀаш йогӀуш, я гӀаш богӀуш хуьлийла уьш, я говрахь, я машенахь хуьлийла уьш, أجزأ عن الجماعة. Цу юккъара цхьамма салам делчи, цу жамаӀатан тӀера долу иза. وإذا رد واحد من الجماعة من الجلوس أجزأ عن الجماعة. Я хиъна Ӏаш йолчу тобано, масалан, цхьамма дуьхьал жоп делчи, цу тобанна тӀера долу иза. Цу тобанна тӀера долу иза. وصفة السلام, иза салам даларан куц муха ду? سلام عليكم алар ду. ХӀокху жайна яздинчо иштта алийна, тӀаккха سلام عليكم ала мега, السلام عليكم ала мега. وصفة الرد, салам хьаэцар, цуьнан сифат муха ду? وعليكم السلام алар ду. وزيادة المأمور بها المستحبة ورحمة الله وبركاته. Кхин а сов алар, и аьлча суннат дерг, иза ورحمة الله وبركاته тӀетохар ду. Масалан, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته алар. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته аьлла хьаэцар. ولا تستحب الزيادة على ذلك. Цул сов даккхар, цул сов тӀетохар, иза суннат дац. Цхьаболчара السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومغفرته бохуш хӀуманаш дуьйцу. Иза суннат дац. ХӀунда аьлча цул сов деана ду бохуш даьхкина долу хьадисаш гӀийла ду. ويستحب للمسلم, то есть أن يقتصر على قول سلام عليكم ورحمة الله. Бусулба стагана суннат ду салам дӀалуш волчун, السلام عليكم ورحمة الله аьлла, цу тӀехь сацар. ХӀунда ду боху Ибн Ӏакъило? ليترك للمجيب الزيادة المأمور بها وهي قوله وبركاته. Салам хьаоьцучо кхин а сов алархьама. Цо وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته аьлла, ахь шега хьаделлачул кхин а сов цо алархьама. ХӀунда аьлча Дала بأحسن منها أو ردوها ма аьлли, салам ша, إذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها аьлла. Шайга салам делча, цул совнах дикох дерг дуьхьал луш хьаэца аьлла. Иштта ма аьлли АллахӀ Дала. Цундела и цул совнах бохуш дерг хӀума хьоьга хилийтархьама, салам дӀалуш верг ورحمة الله аьлча, эс тӀехь соцур ву, хьаоьцучо وبركاته аьлла кхин а сов схьаэцийтархьама. Болу Ӏелам нах, или дукха болу Ӏелам нах, лучу хенахь, хьаоьцучу хенахь السلام عليكم ورحمة الله وبركاته алар дикох ду боху. وإذا سلم ثم حال بينه وبين من سلم عليه شجرة أو جدار ثم التقوا عادت سنة السلام. Нагахь санна стаг салам делча, цул тӀаьхьа цаьршинна юкъа хӀума хӀоьттий-кх, дитташ хӀиттий, я пен юкъа хӀоьттий цаьршинна юкъа, салам делча цул тӀаьхьа дӀасакъаьстира-кх и шиъ. Цхьа хӀума юкъа хӀоьттина, я чу ван аравелий. ثم التقوا, цул тӀаьхьа уьш вовшах кхетча, عادت سنة السلام. И салам далар суннат юха хьадогӀуш ду, то есть юха салам далар цуьнга суннат ду. كذلك كان أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم ورضي عنهم. Иштта пайхамаран асхьабаш дора хьуна иза боху. Цхьаболчу наха олу, чу мел вогӀу салам лора цо, ваххабист вара важа олий. Ваххабист дац. Пайхамаран суннат ду цунна, асхьабаш деш хилла иза. Ӏелам нах ШафиӀи мазхӀабехь, Хьанбали мазхӀабехь, массо а мазхӀабехь жайнашкахь гӀиллакх дуьйцучохь яздина ду уьш. Мухьаммад Ӏабдул-Ваххаб дуьнен чу валале, масийтта бӀешерашкахь. Цундела бусулба динна цхьа хӀума аьлла, элчан суннатах нах дӀакъахкош болу стаг ойла йойла ша цхьа хӀума алале. Ойла е элчан суннатах, хӀара ваххабистийн хӀума ду, кхин ду аьлла адам ахь цунах дӀакъахкийчи, хьо элчан суннат дӀадоккхуш верг хуьлуш ву хьо. Ткъа иза Мухьаммад Ӏабдул-Ваххаб дуьнен чу валале нахана юкъахь лелаш ду иза. Суннат ду иза элчан. Анаса боху хьоьга: كنا إذا كنا مع رسول الله فتفرق بيننا شجرة. Тхо элчанца цхьаьна долчу хенахь, тхойна юккъе дитташ хӀиттира, масалан, уьш боьлхучу хенахь, дитташ юккъе хӀитташ, дехьа-сехьа дӀасабовлу-кх нах. Иштта дӀасабевлча тхо. فإذا التقينا, юханехьа вовшах кхетчи, سلم بعضنا على بعض, вовшах салам лора оха. Хьан лора аша? Пайхамаран асхьабаш. Пайхамар боху хьоьга: إذا لقي أحدكم أخاه فليسلم عليه. Шух цхьа шен бусулба вашана дуьхьал кхетча салам ло цуьнга. فإن حالت بينهما شجرة أو جدار أو حجر ثم لقيه فليسلم عليه. Нагахь санна шуна юкъа хӀума хӀоьттина, дӀасакъастош шу шен юханехь, дитташ я пен хӀоьттина, я тӀулгаш хӀиттина. Юха вовшах кхечи, فليسلم عليه, юха салам ло боху. Юха салам ло боху. Иза элчан суннат ду. Масалан, хьо чу а вахана, аравелира хьо. Хьо чоьчуьра ара а ваьлла, хьо чу веача салам далар. Суннат ду иза пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ويكره السلام على شواب النساء. Зударшка салам далар. Молодой зударшка салам далар, иза нежелательно ду боху. Имам Малике хаьттинчу хенахь цо, зударшка салам дала мегий аьлла. Цо иза къона йолчу зудчуьнга ца лаьа шена ахь салам далар аьлла. Иштта имам Ахьмада аьлла, къона йолчуьнга лур дац аьлла. Молодой йолчуьнга лур дац салам. فإن ذلك يجلب جوابهن وسماع أصواتهن. ХӀунда аьлча цара хьуна дуьхьал жоп делчи, цо мича хӀуманга тӀе вуьгу, церан аз хазаре вуьгу. وعساه يجلب الفتنة, тӀаккха фитна хила там бу стагана. وكم من صوت جر هوى وعشقا, масане озано стаг вочу хӀумане вигна, нийса боцучу безаме вигна. Цундела молодой болуш болу зударий, хийра болуш болу зударшка цаьрга салам далар нежелательно ду. Делча хьаэцар царна а ду, цара изначально далар а ду. Тап аьлла, тӀехбовла беза вовшах, цхьа а салам ца луш, молодой болуш болу зударшка. ولا بأس بالسلام على العجائز والبارزات لعدم الفتنة بأصواتهن. Амма хенара баккхий болуш болу зударий, я, масалан, цхьа бошнахаца юкъаметтиг лелош, йохка-эцар лелош, иштта хенара болу зударий. Цаьргара салам далар хӀума дац, хӀунда аьлча церан аьзнашца фитна хила кхерам бац. Кхерам балахь цаьрга а даже лур дац. Ну, дукха хьолехь нормально долу адам, баккхий зударш, къена болу зударшкара, царах цхьа фитна ца хуьлу-кх цунна. Цаьрга хьаьжча а ца хуьлу, я салам делча а ца хуьлу, масалан. Иштта меттехь цаьрга салам далар иза хӀума дац. ولأن البرزة تحتاج إلى السلام عليها ورد سلامها. Масалан, цхьа юкъаметтиг лелош йолу зуда, бошнахаца йохка-эцар лелош кхега, иза хьашт хуьлу салам дала, салам схьаэца. وللحاجة تأثير بذلك, хьашт хилар бохуш долчу хӀума цигахь влиять деш ду. ХӀунда аьлча хьашт долчохь зудчуьнга хьажа а мега, тоьшаллина. Масалан, цхьа хазаллаш ларъе, ягахь санна цхьа ювелир кхин валахь, масалан, цул тӀаьхьа тоьшаллина хӀоттае, я тоьшалла дӀахӀотта, я хӀума тоьгуш стаг валахь, цу хенахь иштта хьашт хила. Йохка-эцар лелош, я цхьа изделиш лелош, иштта болу хенара болу зударий, цигахь цхьа хьашт далахь, цаьрга салам далар хӀума дац. Иштта салам далар хӀума дац, масалан, шен нене, йише, ден йише, ненан йише, девешин йоӀе, вешин зудчуьнга, бевзаш болчу нахе. Иштта хийра иза маца ду, условием, церан фитна хир дацахь, бевзаш болу нахе. Вуьшта хийра болуш болу кегий, къона зударий, цаьрга салам дала нежелательно ду. Цара салам дала ду, цаьрга салам дала ду. Шега салам делча хьаоьцур дац зудчо. Шен дагахь хьаоьцур ду цо, ва Ӏалайкум ассалам. Тахана санна, хӀай, яздинаш сетта а деш, даккха а дохуш, вовшах саламаш луш, хьаийдеш, тӀаккха и хӀуманаш лелор дац. ولا بأس بالسلام على الصبيان تعليما لهم للأدب. Кегий берашка салам далар хӀума дац, царна гӀиллакх Ӏамадеш. وتحبيبا لحسن الخلق, хаза гӀиллакх царна Ӏамадеш. وتدريبا وتمرينا على حسن المعاشرة, нахаца хаза юкъаметтиг лело уьш Ӏамабеш кегий болуш дуьйниг. Кхо салам далар хӀума дац аьнна далийна, как бы иза мегаш ду, хьарам дац, тӀаккха цхьа суннат доцуш санна. Делахь Нававис иттифакъ, Ӏелимнийн барт хила хӀума ду бах и суннат хилар. Кегий берашка салам далар. Анаса бах, пайхамар берашна тӀехвелира, فسلم عليهم. Пайхамар салам делира цаьрга. كان النبي يفعله. Пайхамар иштта вара иза, берашка салам лора цо. Цундела берашка салам далар иза суннат ду. Царна хаза гӀиллакх Ӏамадо ахь, элчан суннат ду ахь Ӏамош дерг. Иштта берана шега салам делча, и салам делла волу стаг дукха веза. Воккхачо шега салам делча, дукха веза цунна иза къаьстина. ХӀунда аьлча ша воккха хета волало иза. Ша уже цхьа хӀуманна ответственный хеташ, серьёзно хета волало иза. Бер санна, лелош хилча стаг цкъа а воккха ца хуьлу иза. Мел хан дӀаяьлча бераш санна хуьлу. Салам луш хаза, воккхачо салам даларца. Цаьршинна юкъахь хаза уьйр хуьлу. Безам кхулладала цаьршинна юкъахь, Делан дуьхьа болуш болу безам. Цу беран жима волуш дуьйниг адам дукха деза долу, шега салам делча. Цо де аьлча, хӀуъа хӀума до цо, мел гена гӀо аьлча, вон аьлча. Салам ца луш кӀоршаме долу адам беран ца деза. ويستحب السلام عند الانصراف كما يستحب عند الدخول. Салам далар хьо чу воьдучу хенахь суннат ма-хиллара, иштта суннат ду хьо дӀакъаьстачу хенахь салам далар. والدخول أشد استحبابا. Бакъду, чу воьдуш салам далар, иза кхин тӀех чӀогӀа суннат ду. ЧӀагӀдинарг ду. Ва иштта дӀакъаьстачу хенахь иза а суннат ду, пайхамар ма-аллара. Шух цхьа мажлисе хьавеача салам лойла, فإذا أراد أن يقوم فليسلم. Ша хьалагӀеттина дӀавоьдучу хенахь тоже салам лойла. Дуьххьарниг тӀаьххьарчул хьакъ долуш дац шуна тӀех. То есть и дуьххьарниг санна, иштта тӀех хьакъ ду шуна тӀаьххьара салам далар, дӀакъаьстачу хенахь салам далар. Цу тӀехь кхачам бийр бу вай, والحمد لله رب العالمين.